Sual lán óiye de, uggwá dhoóñr manúic, foicá ola manúic. Íbattú ze zahát tákat aiyé, héttu jiranore kissú zahát tákat de. Toi zahát ín hái de baade yó jiran íba hámica uáicca táke, hái no fare. Mone hoó de héndilla, mani duniyar maincé zendilla solafira gorér, héndilla kini no farer, hái no farer. Yáni kúb komzuri hálotot eriya. Toi foicá ola báiye hoó de, íbare añí zahát diyí de no né. Ar zodi añí no didde óile, añí de kúb háir. Foicá ola báiye de, dine zendilla há forer, héttu aró dhabol hár, esraf gorér, ong gorér, eng gorér, kúb soler, íbattú beci soler. Toi íbaye hoó de, añáttu íbare ki zahát diyí de, ín baade ki aró diya foribó? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tañí masalar kúlasa óiye de. Uggwá maincóttun zakat wajib óiye, toi zakat ín jiran, kurusi zetará asé ítarare bák gorí di féle. Di félonor baade fura bosór tiya de honó di di tái no faribó, zeéñtte zakat wajib óiye yátte di félaiyé. Yá abar 2, 3, 4 mac, 5 mac baade tará duk far, hána fina loi ikká tikká. Toi ítarare zodi, yáni, zeétun ammá hájot, hájot yían zodi fura no goillé, ze manúiccár uore zakat wajib óiye, íba honó gunágar óibo né? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yíanor mazé awalan zakat wajib óde nesabe, nesab foijjonto zodi foóñse de óile, zattú mal só sompotti asé, zodi nesab foijjonto foóñse de óile, íbar uore zakat wajib. Ehón nesab hoóde ciz íba tahdid goríbolla buli ore, hodin siyon hotá, muinna hotá, añárattú zana foribó, masala buzibar agottún yían óilde. Cúna, zahabi riya, cúna nesab óilde 85 geram. International hisab, fura world or mazé sole de cúna besa kina geram loiyóre. Kintu baáz dec hísafe, alaka hásiyote, tula hísafe, baáz alaka hásiyote, thigol hísafe. Añára Bormar mazé thigol hísafe cúna mafa besa kina ó. Endilla Bangladec wagaira Indiyar mazé tula hísafe besa kina ó. Saudi Arob, endilla Misir, Amerika, London, ikká forin dec wagaira inor mazé geram hísafe besa kina ó. Tóile 85 geram zattú cúna asé, íbar uore zakat wajib. Tóile 85 geram or mikdar Borma hísafe, Borma hísafe zodi thigol hísafe zodi añára hísab goittó sailé, 5 thigel 3 ana foijjonto zodi hoó, 85 geram foóñse. Zodi tula ódde óile 7.5 tula. Zodi rufa ódde óile sañdi eri 52.5 tula, en hoó de eri. Kintu geram hísafe óile 595 geram óile rufa. Rufar mazé, sañdir mazé 595 geram óile nesab foóñse. Cúnar mazé 85 geram foijjonto cúna tákile nesab foijjonto foóñse. Tóile mutamuti ere aró tafasil kissú asé, uggwá maincóttun ehón to rufa tufar besa kina nái, maincóttun no táke. Thiañ táke, otóba cúna táke, otóba só sompotti, gari gura, duan tuan, herken fasan lattar duan banaiyé, ín besibálla, osta manga, endilla gari bára de, dóro ijar, ín bekkúnor mazé zakat wajib óiye. Uggwá maincóttu thiañ yó asé, só sompotti asé, mosolan cúna asé, bekkúnore miyai zuaiyóre, uggwá maincóttu thiañ, mane cúna 85 geram no foóñse dóro. Kintu íbattú thiañ yó asé. Tóile duniyanore milai, adna nesab zibá asé, rufa, 95 geram rufa, sañdi, eddur foijjonto zodi tuáñr cúna uddá thiañ miyaiyóre zodi foóñse de óile, tuáñr uore zakat wajib. Iín bekkúnor hékmot óilde ki, fukara masakin ókkolor hájot fura gorón. Zakat wajib kiyólla goijjé de Allaye? Hékmot óilde ki, fukara masakin ókkolor hájot fura gorón. Añí muktasar, ektasar códid onoráre hoir. Tóile ehón muúm mikká zai mosala yián. Báiye buzíbolla saádde, añáttu zakat wajib óiye, añí bosór bosór zakat adai gorí félai. Di de hare, jiran wagaira zetará asé, ar forosi mainc zetará duk far ítarare. Ehón zakat de añáttu ziín wajib óiye añí di félaiyí, ziín añár uore foroz añí di félaiyí. Saidde 5-6 mac baade tará duk far, hána fina loiyóre. Tui ítar hána fina loi duk faile, añáttu hon, añí hono gunágar óiyum né? Kiyólla añí zakat deya fore añáttu. Añár uore zakat wajib. Ei jinis zanibolla saádde. Tóile sual ibar juwab óilde, zakat zeéñtte wajib ó, deri sára fouran di féla fore. Fouran zakat di félon wajib. Bedun takhir. Añáttu zakat diya forer, zakat wajib óibolla diyan corot, ekkán óilde hawlanuhu, ar ekkán óilde nesab. Corot diyan zette fariye zakat foroz óiye. Fouran ada gorí féla foribó, bedun takhir. Fouran ada gorí donnan wajib. One bosór bosór Ramzan mas zakat nelo dóro. Hísab gorí baade zakat zedún tuáñttu aiccé, edún onottún fouran ada gorí féla foribó, bedun takhir. Kiyólla goijjó né? Yián óilde ki zakator hukum. Há, albatta, eçé hodin juzi mosala asé. Juzi mosala mani, zakat wajib óiye thík asé, kintu añára egana gucír bútore hodún zakator mustahak. Jiran zakator mustahak. Ítarare age diba, oinno maincóre dibar agottún. Yián mocru córiyotor torfottún. Dolil, عن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اليد العليا خير من يد السفلى. ابدأ بمن تعول. وخير الصدقة عن ظهر غنى. ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغن يغنه الله. Tóile ehón hádis córif, Buhári córifor hádis, 1427 nombor hádis. Hádis córifor maána óilde, zetará zakat de, doiya, zakat doiya, loiya, doiya behétor beci zakat lodde íbattún aró. اليد العليا خير من يد السفلى mani zakat doiya afzol beci, khair, behétor beci zakat lodde íbattún aró. ابدأ بمن تعول، بمن تعول mani tuáñr sele rahami tuáñr uore wajib, tuáñr boin, bái, hála, fu, zetará tuáñttú miras no fa, mosolan. Mori gile goi tuáñttú miras no faibo de hodún egana guccí nani, bái boin, hála, mou, sasa, sato báiyain, egana guccír bútore zakat wajib óiye de manúic íbattún ei ítarare age donnan afzol. Ítarare donor mazé diyan faida. Ekkán óilde ki sodokar suwab, ar ekkán óilde sele rahami. Baró maincé dile ono sodokar suwab faibo de. Etolla hono egana guccír bútore age dibolla hoór córiyotor mazé. Añí gura gare hotá uán hoibolla buzáibolla saidde, tuáñr forosi ziba asé jiran, íba yó to tuáñr egana guccír bútore, íbare don, sasita goron tuáñr uore wajib. Zodi egana guccír uore don, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sóhi hádis. Hoó de añáre jiranor mutaallaka Jibrile engori wosiyot goijjé de, hoó de ki añáttu ki ítara miras faibo niki? حتى ظننت أنه سيورثه. Ítara ki miras faibo niki? Endilla guman goijjé añí hoó de. Etolla jiranor hukuk asé, jiranor ekkán hók asé. Báiye buzíbolla saádde yián, añí to zakator thaimot zakat di félaiyi. Yar fura bosór tiya forosi ókkol, jiran ókkol duk far. To añí hono gunágar óiyum né, ítara duk far de yián sababe, ítarare zodi no di dóri ki fura bosór tiya diya táa foribo niki? Yián buzíbolla saádde. Hákikotor mazé zakat tuáñttú zettó wajib óiye, tuñí di félaiyó, tuáñr zimmadari ada ói giyói. Íba tuáñr bái ók, bóin ók, tarfore tuáñr sasa ók, tuáñr mou ók, hala ók, fua ók, zakat wajib óiye, ítara mustahak, ítara di félaiyó, tuáñr jiran ók, honó osubida nái. Emon fura bosór tiya tuáñttú don, tuáñr uore honó wajib no, tuñí, tuáñttú bosór bosór zakat diya foré de manúic íba, tuáñgor manúic, hámaha bosór tiya ítarare don, yián zoruri no. Há, albatta, tuáñttú wasaat asé, jiranor ekkán hók asé, ítara zodi waj tilac táke de óile, tarare okton fa okton sasita goron, yián óilde ki sile rahmi, yián óilde ki min babil karom, min babil ehsan. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Kintu jiranor ekkán wajib hók asé, yián tuñí adai goríba de. Kintu zakator, tuáñttú zakat wajib óiye de, étolla buli tuñí ítarare sasita no gorór de, tuáñr uore gunagar, tuñí gunagar óiba, endilla no. Ó de masala, há, albatta, iyór mazé ekkán beci boinna hotá asé, yián hotá zana foribó de. Zakat hoó de sis íba agerottú di félai fare. Onor uggwá cúndor bái hospitalor mazé operation gora forer, amaliya gora forer. Tiya nái, foicá nái, gorib. Tuáñttú zakat wajib ó, bosór bosór. Tuñí saiyóre, íbar elajolla ók, íbar dabai hórosolla ók, tuñí zodi agottú di félaiyóre, zakator niyot goríyóre, íba hísab lagaiyóre rakíba. Hodún diyó, 5000 tiya diyó, alok gorí hísab gorí rakíba. Endilla areggwá tuáñr jiran dóro, honó osubida nái, íba mustahek, íba gorib, íbare tuñí, íbar ki óiye modot goillá, 500 tiya, 1000 tiya, zeddúr faro eddúr. Kintu one hísab gorí rakíba. Zakat zeéñtte tuñí hísab goríba, ek bosór guzoronor baade, hólano hól guzoronor baade zeéñtte zakat hísab goríba, saiba. Te tuñí hodún tiya, ya agottú ada gorí félaiyó. Ei dún tiya tuñí zakat dibar cómot mazé tuñí alok gorí tuñí lei félai faribá, bad baki zin asé zakat ada goríba. Motamuti baittá hotá, zakat hoó de íbar thaim aibar agottú di félai fare. Zorurotor benar uore. Ze manúic duk far jiran, ítarare one zakat hísabe di félai faribá. Age, ar zakat wajib óibar age, ó zakator thaim aile zedún tiya diyó, edún tuñí hósom goríyóre alok gorí lei félai faribá. Baittá hotár mazé zakat wajib óibar age lóti don jaiz asé, kintu bidun takhir. Zakat wajib óile ki takhir gorí no faribá. Illa uzur shar'i. Uzur shar'i mane tuñí mustahek no far. Yá to tuñí, tuáñr honó somosya, mustahekor hañsé foóñsaite. Yá yó hafta añára, eto beci deri no. Acá gorí tuñí onora sualor juwab. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.